Азиз дагълар, вучиз даим киснава? Гзаф крар акурвиляй я жеди, белки куьне зи сирерни гьиснава, белки абур зав хьиз квевни гваз жеди. Яргъарай къвез султанрини халифри, князрини шагьари квез къван гана, муьтӀуьгъ тежез тураризни илифриз, куь метӀерал Шарвилири чан гана. Хуьн паталди гьа сурарин секинвал киснавани кьилер цава акӀурна. Шекер туш куьн, бес вучиз куь ширинвал булахар жез физва дере ацӀурна? Азиз Самур, югъди-йифди эвериз, нихъ къекъвезва дагъларани дерейра, къекъвезвани Кьуьчхуьрвидин вилерихъ, гъалиб хьайи ханар лугьур девейрал, я тахьайтӀа кузвани лагь етимдиз, милиз хъверна хъфей рушан дердини, къекъвезвани марифатдин гьаким тир Сулеймана лугьур.